Nisoenggipa sakantikon Hello TV News channel-ona rimchaksona namnika. Da·o joljol koborrangni katta bichongrangko poraiatna. Skanggipa an·ching nursing-ni bidingon knachenggen. Dagenba West Garo Hills a·jao truck gari a·sel ong·anio mande sianggipani bidingo Indian Examination System-ko taridapna PM Task Force bikota. Sorkari paper leak-ni kosako Parliament-ona ra·bana sienga. Ta·rakbeenggipa Balmanduri ong·anio mande sianga. Uandakenba wildfire-ni a·selo bang·a manderang katjojona nangenga. Da·o chu·gimikgipa koborrangko mingsa mingsa dake niangna. Skanggipa koborde ong·aha, ian nursing admission-ni bidingo ong·enga. Class 12 pass ka·e dongenggipa student-rang me·asaba ong·jamaina, me·chikba ong·jamaina, jerakgipa streams-oniba ong·jamaina, arts, commerce, science, gimikan na·simang nursing poraina sikenchim ong·ode, Little Flower Nursing School ba College-o poraina gita man·gen. Iani bidingo na·simang details-ko ma·sina sikenchim ong·ode, admission officer Sengkam D Marakna screen-o nikenggipa contact number-ona call ka·enba sing·e ra·na man·gen. Ba uko grongna sikenchim ong·ode, na·simang Sora Complex Turaona re·angenba uko grongebo. Da·o minggipin koborara ong·aha, ian West Garo Hills a·jao gari a·sel ong·anio mande sia. West Garo Hills a·jani Tura sambao Aguragre songo rama rikamo donggipa te·gachu bolo cement salbaenggipa truck gari su·gakenba saksa siangaha aro gipin sakgni sakna man·aha. Truck driver Sofikul Islam Assam a·dokni, ian Mankacharoni ong·achim. Ua a·sel ong·anio ua siangna nangaha. Gipin sakgniba jemangan truck garion ong·achim, uamangba bilongbee saknaaniko man·aha. Uamang sakgniko da·o Tura Civil Hospital-o sana bananiko dakenga. Uamangara Baneram Koch, Turani Anandamatoni ong·a. Saksagipara Sajen Prares minggipa ong·a, jean Assam, South Salmara Mankacharoni ong·a. Sakgipin Soripul Islam minggipaba ua truck gario gnangchim. Indiba uade maming a·selgri adita on·titi mangmang saknaaniko man·enba jokskaha. Ua a·sel ong·a Robibar walni chet 20 bajimango ong·aha. Police-rang am·sandianiko dakon, ian brake fail ong·enba driver control man·jae indakgipa a·sel ong·aona sokaha inenba parakataha. Minggipin koborara ong·aha, ian Indian Examination System-ko taridapna Prime Minister Task Force bikota. Prime Minister Narendra Modi NEET UG exam paper leak ong·gnina ian ong·gipani bidingo student protest ka·anirang ong·engon Indian National Examination System-ko namdapatna gita high power multidisciplinary task force-ko bikotaha. Jekon Infosys ba Infosys-ni co-founder aro tech titan Nandan Nilekani dilanggen. National Testing Agency, NTA exam framework-ko chu·gimik leak proof architecture tarina, technological modernization ong·atna, aro public confidence-o ba confidence-ko ra·bapilna kam uamang ka·anggen. Ua high level multidisciplinary-o, ia panel-o high ranking expert-rang donga. Uamangara Nandan Nilekani, Tapan Deka, S Somanath, V Kamakoti, Anita Karwal, Amrit Lal Meena minggipamang ong·a. Iamangan ia high power panel-o gnang. Ia high power task force-ko Prime Minister Modi-ni parakatara Union Education Minister Dharmendra Pradhan-ni resign ka·ani ja·mano Pralhad Joshi-ko gital Union Education Minister songskaani ja·mano ong·aha. NEET UG paper leak ong·gipani bidingo sorkari adita sak official-rangko rim·aha aro jail-o chipataha. Uamangni kosako ta·raken court-o bichal ka·anirangko daknaisienga aro anti paper leak-ni kosako gita bill-ko Parliament-o parakatahachim inenba nikna gita man·a. Minggipin koborara ong·aha, ian sorkari paper leak-ni kosako Parliament-ona ra·bana sienga. Union Minister Dr. Jitendra Singh da·al salni bako Lok Sabha-ona chanchirimaniko dakna gita The Public Examination Prevention of Unfair Means Amendment Bill 2026-ko introduce ka·na sienga. Ia 2026-ni gital bill-o fine aro sastiko baridapataha. Organized Paper Leak Syndicate-ni kosako bilsi 7-oni bilsi 10-ona imprisonment-ko unbaksana crore 10 fine gamna nanggen inenba taridapaha. Uandakenba exam-ni somoio cheating ka·anirang ba nie seanirangni kosako bilsi 5 ba bilsi 10 imprisonment, baksana lak 50 fine gamna nanggen inenba tariaha. Exam service provider ba aro in charge management-ni kosako fine crore 1-oni crore 5 fine gamna nanggengiparangko taridapaha. Sorkari paper leak-ni kosako parliament-na chanchirimaniko dakna ra·bana siengo opposition India bloc-ba sorkario dingtangmancha Home Minister Amit Shah-ni student-rangni protest ka·engmiting somoio student-rangko control ka·na raka ja·kuko de·anina aganchakaniko dabina sienga. Maina ua protest ka·ani somoio July 20 tariko Jantar Mantar Delhi-o bang·a sipairangko jakkalahachim. Civil dress-rangoba police-rang re·baahachim, uandakenba dokasatanirangko dakaha, aro pellet gun-rangkoba student-rangko control ka·na jakkalahachim. Da·alo Lok Sabha-o debate ka·aniko dakna sienga inenba kobor parakataha. Minggipin koborde ian ta·rakbegipa balmanduri ong·ani ja·mano mande sianga. China a·songni Guangdong province-ni Huidong County-ni Huizhou City-o Robibar salni 3:50 bajio July 26 tariko ta·rakbegipa typhoon ba balmanduri ong·angaha. Ua balmanduri ta·rakara 162 kilometer per hour ong·pilachim. Typhoon-san ong·aijachim ja·mano mikka bilongen jimbeaniba ong·aha, jeni a·selo flash flood-ba ong·aha. Jeni a·selo nokjamrang be·aha, indakenba sak 10 manderang siangna nangaha. Uni gisepon sak 7,15,000 manderangko evacuate ka·aha aro emergency shelter-rangona rimbae doneha. Sakna man·giparangba sak 9 dongachim inenba janapataha. Indakgipa obosta ong·ani a·selo songjinmao 350 flight-rangko Hong Kong International Airport-o cancel ka·aha. Uandakenba Shenzhen aro Guangzhou-rangoba flight-rangko suspend ka·na nangaha, aro uandake railway-rangba, aro uandake gipin transport system-rang gimikan cancel ka·na nangaha inenba parakataha. Minggipin koborde ong·aha ian wildfire-ni a·selo bang·a manderang katjojona gita nanga. France a·songo ia sal somoirango bilongen wildfire-ni a·selo manderang neng·nikaniko man·beenga, dingtangmancha south western chipak katjojona nangtokenga. Komibioba 250,000 manderang da·o evacuate ka·atako man·aha. Robibar walni bako balwani a·selo, jekonode balwa ta·rakani a·selo buringo kamenggipa wa·al ta·raken bilakbate kamna a·bachengaha, jeni a·selo manderangni nokjamrangona sokbaenba kamna kenchakani gimin, mejal walni bako sak 55,000 manderangko evacuate ka·atna nangaha. Uandakenba brangna nanggipa manderang da·o Gironde department mangmangon sak 220,000 mang ong·pilachim. Uandakenba songsul Spain a·songba wildfire bilongen ong·beenga. Uandakenba manderang neng·nikaniko man·beenga. Uani gisepon evacuate ka·an sak 70,000 ong·pilengaha ineba Spain a·songni obostakoba parakatjolaha. Ia salni skanggipa koborrangde iarangsan, nisoanina mitelbea.